Muy buenas tardes, ingeniero. Soy Alison Mejía y como tema de la clase 1 se trató lo que fue una enfermedad llamada ascaridiasis. Esta es una enfermedad producida por un parásito, la cual conlleva a problemas digestivos a los animales. Esto puede llegar a ocurrir por manejo de malas hierbas. El macho puede llegar a medir de entre 15 a 31 centímetros de ancho y de 2 a 4 milímetros de largo. En la hembra de 20 a 49 centímetros de ancho y de 3 a 6 milímetros de largo. Como tratamiento de parasitantes y albendazoles, y como prevención limpiar bien las heces e incinerarlas ya que estas tienen los huevos. Gracias.